wewe benga kaza yute. Wewe. Ngani wewe. Linda. Ana huyu. Ikomma. Ani kubura hamfata ngahika. Wazu kangurura. Begi kigo gisana. Yesu rangurura iyo ngiyo. Njya kubega ube mugufi sana. Kandi narabivuza abantu mureshe n'imfunizi bagarugucu. Wazu kangurura. Lana ashira gasongo yeye. Nusuko ngugaho ndagera gute. Kaso. Nakubwe ngunyigisha no kurira aho gukazura nkubitaguye. Akururumara. Kamara mabyo muri wese yose wachi. Cha Subirayo. Ndabimenye kuzara kunkanga. Zara kunkanga. Subirayo. Ongera. Wareka ngijurira nk'iciri pera. Bigisha kurira warunwe. Ukunyigisha si Ongera. waka ngijurira. Urira. Utondera kuvuga rero na hano. Reka tumwegere. Utondera kuvuga nyine nta hano. Ntuzo kwanda nyura. Nako ndajemera nje ndiciri cyane. Akiri impano. Nako ndajemera. Akiri impano. Kahabwe mbwa. Wakigirayo. Itayo nje nijurira. Nasa ukandaje nari wandi gufata. Nagali wandi gufata. Nakushaka kuri. Nagali wandi gufata za ukandaje. Wallahi. Unaga. Ako waleka ko makangimbwa nkiyurire. Ngamo kadondo. Amaze no kunyerera kamanze mana ngo. Ikirayo rero. Bundi. Urira. Utavuga. Sawa. Ani akature. Kandi mwana. Wareka ngiyurire. Ani sawa. Wareka ngiyurire nanje ngagera mu giti nk'abandi. Ngaho. Mwana utonya kuvuga. Cyangwa nurira n'umuhoro. Oyada. Zuri gisazi kubana cyo. Rusuteka rero. Ubundi abone nakandagireho wari kunyerera. Umva. Afari. Aha nyamuzamuye. Ave. Icyanga. Bakiranga. Bakiranga amanya. Ari no kugwa hasi tari kunya. Itonde ko nishakira pe umubiri. Kana umungu uri mu mihango nangwa. Umungu nje turi kuvugana nageze mu giti. Ubutungana uri mu mihango y'urugo. Yawe, icyo ndaguhanura nongera kumvugisha ntari niriri pe. Kunyitaho wanyina nyingo. Wakuraga amaguru ngicari. Ubundi bintu bikurira gusa. Tande sha, tuma mpanuka. Tande nicare neza. Awe, azi, tunakuru kuja mapera mazima nje ngaba mbonye urupfu. Taka. Wamva. Kandi uri kunyinisha. Uri umwana wu. Wakuhere yanga. Wazi gukuza ukuri wakibogi gusa. Ntazi gukuri yo busuru kunseki. Ndio ukuri. Abara cyangwa umwana. Sinakubwira ngo narakoze kari wowe wakururunge uruteja. Ujya ku mapera. Mapera si ko mama ko yambye kari wowe wayateye. Nde wa. Nyabanya kari wowe utemu gikineza. Ndakuba kwa tengana tutamanya tukaje. Tunga. Ijapera mjali wali panji uralima na kuralima. Uralima na kuralima. Ile pera idopera nje guca. Ubone njewe nuriziti aricyo njya gushaka mereza mwana we. Mereza. Yawe. Wamereza pera. Oya njamwe jori tukwe nako ugoro tushiti nako naruje nako naro. Iri nyi. Njewe ndi yangi ari ndi yangi. Tamam. Ngahanuke muruzi. Hano. Wamereza pera narinja guca. Nako ngo nagwema. Vaho. Akomvaho. Ngana ryo watuma manuka ngakumena. Bari mu giteke. Nje utumye mfa nakwica nanje. Wahano. Bahije mabyigawe tero kurando. Naka pupute wakibogiwe. Kanishakire njyana. Waza kumbangamira. Kandi mwa. Nishakire njyana. Naribonye. Ape taiko uriga. Naribonye. Ape wati. Ipera njye no gushaka ndaribuye. Tumye ndi bakibo. Agura. Nukubona ngo ngenda gusize hasi kandi nabasubirayo nabo niko nuri.
ntabwo ndimo. Turi inshuti. Akacudikane n'umusarani wa Kigogiwe. Yarajyanje. Ndebera se watumye ndibura uri kunkubita imigeri. Urarimereye. Nanda va mu ntari y'Imana. Ntabwo tabana. Akamanukisha umutwe ukagwa mu ruzi wa Kigogiwe. Wakora ruguru wa. Ari umanuye nabibwira mama. Wahava. Birajyanje. Kasangire n'impisi wa Kigogiwe mvaho. Mvaho. Ape niboneye n'irindi. Nibone igiti kiranyishe. Manuka tureba ko niwahururira. Manuka. Ngamanuka sinimura umugabo. Tureba kuragaruka. Manuka. Ntamuta. Utakumanuka. Manuka. Tureba kuracabura kurira we. Manuka nzigara manje. Ariko manuka. Manuka soka. Manuka. Baba ngakumara. Manuka. Ngakubana nakwicara. Manuka. Manuka cha. Ikikiri n'ubwenge. Manuka ya. Ashe. Urabibona ubigo. Manuka. Manuka. Ambuta mpere. Na byanyu fita. Manuka zimwe tureba kuragaruka. Wae kutabona icyo gikinjemo. Wahava. Abonye. Tureba kuragaruka. Ngagaruka. Aripfuye. Ngagaruka. Jyaje. Ngagaruka. Jyahiga. Ihe. Ngagaruka tureba. Jyankwereke ko ndi n'ufanta kuzamukire. Wae. Ndabanura. Ai. Aho. Baho bateni. Ngagaruka. Ngagaruka. Vamos. Ntabwo wangeraho. Yena kugitema. Kugitema turebe ukuntu uramanuka. Ngiye kugitema. Giteme. Taba imbabazi. Dance. Ngiye kugitema. Habe ntapfa we, kazimuke we. Urasimbuka nanjye ntakiraje. Koma amazi. Ndanyura. Ndanyura he. Agome. Ene Kigogiwe. Nani ndiko jasingutera ubwoba. Gicoco.